Tam bung nong ni? Ani de? NS. Nini khe? Ajoy. Nini khe? Biswajit. Bo para ni? Subamoni. Subamoni ni? Tam khaina phaimani aro? Miya Biswakarma ni iko ani dol ni nogo phaimani ta kisa. Hingke mwtai bwsarok rok chalaikha, akolaikha. Party rok khalaikha, akolaikha, hingke hor wngkha nogo prai 11 ta hai tamkha, oroni thangkha, nogo thangna hinwi thangkha. Hingke plus yang tei oroni bini nogo phainai borok bo thangkha, khoroksa hingke. Sabo phainai borok? Bini tamo khlai. Chwla da bwrwi? Bwrwi ta. Sabai thang? Bo single thango. Boro? Aro thango, chwng thangkha, chwng thangmani ukulung ukulung thangkha. Bo jaga o thangmani norok? O, chwng nogo thangkha. Chwng nogo thangkha hinkhe bo chini ukulung ukulung thangkha, hinkhe bo thangkha chini ukulung ukulung thangkha, hinkhe 11 ta hai rok wngkhna ta, hinkhe chwng bai to oro to phaikha, chwng chini chini bong bong alada, hinkhe chwng mwtai bwsa akhorok chawi hwnwi 11 ta, 11:30 ta wngkhna nogo phirokmani, hinkhe bo thangkha, hinkhe thangwi yakwi chwng o rubber bagano kisa bathakha, borok bai achuk laikha, kok rok salaikha. Hinkhe bo saichung thang phai, bo saichung thang ta ayang o. Biyang o? Ayang o. Oroni hai te? Oroni bo single thango. Hinkhe bini chwrai bo tongo, chwrai khoroksa oro mukhurwi kwlangwi thango, hinkhe bo ayang o saichung thango ta. A sujugo norok bono rape khaina chesta khaikha ta? Chwng kuno amtwi khaiya. Rape to, rape bolte no kuno to kuno khaimani kwlaiya, karon khe tang hindi bwrwi kuno raji saya chwla rok, bwrwi kun dino raji saraya chwla to jibono rape khaimaya he da. Hinkhe bo Rape tamno hinba, rape to jur jobordosti khlaimani abono se rape hinle. Jur jobordosti. Chwng thino bono rape khlai laikha, bo chwng thino bin saka kha, but bo athini sir khogoi mano, help sanwi mano, bo athini to bo kun kok thaisa mano kun saya hinkhe, but bo a jaga o sir khogoi mano, help sanwi mano, amhai bini khuktwi kun kok kaisa mano saya. Hinkhe abo nichoi bo bini morji tini bo thangkha, am to mani mano chwng. Hinkhe bo a jaga kuno help bo sanya, kuno bo sanya, hinkhe bo chwng bono rape khaina hinkhe but khlai liya. Bo kuno saliya hinkhe iko bini logi thangkha, logi thangwi ukukha thanglaikha hinkhe bono thangkha, bono thangwi bono ukukha hinkhe chwng ang nogo thangna hinkhe thangwi paikha hinkhe chwng bono kwlangwi thangkha. Hinkhe norok sabo bahai khe romjakha? Romjakha bolte ni ko oro ani dol no bo sao, nokni mungwi case khlainai hinwi sao hinkhe, do thik ase case khlainai, nok nogo phaidi, nok phaidi, nokni chaya mani do thik ase, ang ole chwng jotono chaya manikha, but manikha maltini ko bo nogo phaidi hinwi sao, hinkhe chwng nogo phaikha manikha, iko bono khoma sankha, borok bono thapra rwkha, bukha omuk, bukha thapra rwkha, mani rok bai bukha hinkhe chwng chini chaya manikha, gosikha, iko. Rape da khaikha norok? Khaiya. Rape khlaiya. Saka rogo kakha. Saka kakha, ang mani, saka kakha mani, but rape khlai maya. Rape khlaina nai khe thani. Boi, kungti kangte kulukul khip ka, rape, bini kungti rape khlaina nai khe kungti kangte kulukul khip ka hore. Rape khlaina moding khe bwrwi thangkha, hwnkhe bwrwi ni saka kha, but rape khlai liya. Rape khlai liya, bo. Tam bagwi bwrwi ni saka kha? Amhai rape khaina chesta khlai, chesta khlaikha, but bo bini morji twi no haino kuno chwng bini saka khornwi tongo, but bo kuno amhai kuno chip chir khogya, kuno bo ya, but bini morji twi no bo amhai wngwi tongkha hwnkhe bo khe tabuk sao rape khlai hwnwi bo bini morji twi no amo tongo. Bwrwi raji se chwla to jibon kuno rape ba bini saka kuno bon kuno touch khaimaya, but amhai. Hwnkhe bwrwi kok rwjak? Bwrwi kok to rwjak ya, but bono swngwi naidi, bini saka kakha chwng, but bo kuno, bo jodi no rape khaijak hinkhe, a jaga o bo chir khogwi mano, help khai mano, but bo kuno amhai kuno justice, bo kuno justice khaiya amhai, saka kajagwi tongo, bini morji twi no bo, kuno khaiya. Hwnkhe kebo da phai rom phai nongno? Kebo to phai rom phai liya, but hwnkhe saka se kasajak hwnkhe, bahai khe norok yakarwi rwkha bono? Yang khoroksa bai phaikha. Khoroksa bai phaikha, hwnkhe phaikha, hwnkhe saka kajak, bai khoroksa phaikha, hwnkhe bo bini saka bai phai phuru bo kun kok sai, kun kok thaisa man sai, bini isa twi. Hwnkhe jephuru abono bini isa twi se nwng saka o kasai tongo, hwnkhe sabo nuk phaiwi nwng yakar kha, abo sai. Iko bai phaikha ta, hwnkhe yakarwi rikha ta. Bo swtwi na phaimani no da norok bukhum thubui twlang thangmani. Amtwi ya. Nihi sir. Bukhum thup twlang ya sir. Swtwi nani hingkai kunu bini out o thaya. Wait, wait, wait. Jebabe borok, jebabe bo saka swtwi nani thangwi chwng bono bukhum thup twlanga, amo just fact si. Tamo real tamo sadi. Real wngkha, chwng bagano thangkha, bagano thangwi achugwi tongkha, bo sasung thango aro. Norok ki sini laijak da agini simi bo bai? Agini sini laijak. Sini laijak ya. Hingke nanglaimani hingke thansa nanglaikha norok. Hi nanglaima bo thansa borok oro achugwi borok. Bini alada. Bini bini. Khorjak kok sadi sadi nungno. Bini bini sini sini alada. Hingke? Hingke chwng bini se chwng ongkha bagano thangkha. Tamni bagwi bagan thang? Chwng already party pai thangkha chwng. Hingke chwng chwrasa aro ko smoke khainani keha bathakha. 87. Hingke bo chini mane focus khaima hai khe log logi thango. Referee thango na? Swtwinani hini ongkhormani ya na? Amswk buya je bo samani hai amswk bo copy to copy ya se. Matlab, bo swtwinani da thang bini bwkhao tang wansok tongo om saimaya. Matlab chini bwkhao wansok tongo borok chwng, bo chwngno follow khlai thang tongo. Omo chwng wansok khlai. Kun dino? Bwswk hachal jora thangkha ba norok? Hachal. Iko, aboni under o, aboni under o tongnai. O bari bit ni. Gents dui, matlab, 3-0, 4-0 ni jora thangkha bo, chwngno follow khlaiye. Aswk jora. Hingke? Hingka hingke, iko chini dol kisa enjoy khlaijak ba, bokhorok nisa wngkha. Apana tas khaya bono. Mane tas khlaiya. Huda. Hai si kephan tas khlaiya bono. Mane bo bini kokno tang believe khlai maya. Bo kok banogwi sakha, banogwi da sakha. Am to saimaya. Tar mane khe bono sakha kaurok hwnwi sabo chwng kwthamno. Bini bo chaya gosimani chini proof tongo. Bini proof tongo. Audio rwi mano chwng. Wait. Bini bo chaya gosimani chini proof tongo. Ang chaya gosimani bo direct gosio. Bwrwi thani. Tamo hwnwi gosi? Audio, audio, pura recording. Ang direct thana go, thana hini o bwrwi gosio. Proof naina da chini thani tongo abo, a video. Tam, tam, tam. Sama ba. Bini ba je kok samani bini chaya. Ang chaya, ani no chaya, na kha ang thana, thana hini bo am hini sao. Audio recording tongo sin ro. Video tongo aboni. Na kha hingke chwng phunugwi ri mano.